Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсенчи тӗп пулӑмсене яланхиллех пӗрле аса илетпӗр. Чӑн малтан Мускава ҫитсе килме сӗнетӗп. Шӗкӗр хулара кӑҫалхипе 12-мӗш хут пӗтӗм тӗнчери транспорт эрни пулчӗ. Ӗҫ-пуҫа ҫӗршывӑн пуҫлӑхӗсем, транспорт тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ компани ертӳҫисем, ӑсчахсем, усламҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Чӑннипе каласан, республика Пуҫлӑхӗ вӑл кун саккунлӑ отпускраччӗ-ха. Анчах транспорт эрни ҫӗршывӑн паянхипе малашри аталанӑвӗнче питех те пысӑк вырӑн йышӑнать. Чӑваш Еншӗн те пӗлтерӗшли нумай форумра. Ҫавӑнпа Михаил Игнатьев хӑй ҫитсе килчӗ кунта. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсем ирттернӗ чылай тӗлпулӑва та хутшӑнчӗ. Мускавра наци телекуравӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Сӑмах Елизавета Зайцева корреспондента. Ҫӗршыв Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫласси тухӑҫлӑ пулса пырать. Калӑпӑр, Раҫҫейри транспорт инфратытӑмне ҫӗнетес тӗллевпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Унта федераци шайӗнчи тӑхӑр проект кӗрет. Вӗсен тӗллевӗ транспорт ыйтӑвӗсене уҫӑмлатасси, транспорт енӗпе паракан пулӑшу ӗҫӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Проектсен пӗр пайне федераци хыснипе пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене тума бюджет тулашӗнчи укҫа-тенке те явӑҫтармалла пулӗ, терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Чӑваш Ен делегацийӗ Эра ГЛОНАСС пӗтӗм тӗнчери конгресс ӗҫне те хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫултан пуҫласа Раҫҫейре туса кӑларакан кашни транспорта Эра ГЛОНАСС тытӑма вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ тытӑм ытларах чухне ҫул ҫинче йывӑр сусӑрланнисене пулӑшу кӳрет. Инкекре тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем кӗске вӑхӑтра ҫитеҫҫӗ. Ку тытӑма Чӑваш Енре те ӗҫлеттерсе ярӗҫ. Ҫӗршыври транспорт министрӗ Евгений Дитрих Раҫҫейри регион пуҫлӑхӗсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсем ытларах транспорт туяннине кура Шупашкарта хӑш-пӗр автомашина ҫулӗсем ҫинче йывӑрлӑхсем пулнине, объектсене юсаса ҫӗнетессипе йышӑннӑ 2024 ҫулчченхи ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртмеллине палӑртса хӑварнӑ. Шупашкар аэропорчӗ те ҫӗнӗлӗхсем кӗтет. Аэродрома юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Тӗрлӗ хатӗр юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Канашлура Шупашкар ГЭСне федераци пурлӑхне куҫарасси пирки те калаҫрӗҫ. Енчен те ӗҫ йӗркинчи улшӑнусене ҫирӗплетсен 2024 ҫулччен наци проекчӗпе ӗҫлеме республика валли 24 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Вӗсенчен 7 миллиардне ҫӗршыв хыснинчен уйӑрӗҫ. Чӑваш Республикин 2019 ҫулхи бюджечӗн проектне иртнӗ эрнере Патшалӑх Канашӗнче пӑхса тухнӑччӗ. Ӑна депутатсем пӗрремӗш вулавра ырларӗҫ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, хысна тупӑшӗ икӗ пысӑк пайран тӑрать. Хамӑр ӗҫлесе илнӗ укҫа тата федераци бюджетӗнчен уйӑракан нухрат. Ҫитес ҫул Чӑваш Ене Мускавран 22 миллиард тенкӗ ытла укҫа киҫӗтмелле. Кун пирки Михаил Игнатьев правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть Мускавра Раҫҫей финанс министрӗн ҫумӗпе Леонид Гарнинпа тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явнӑ вӗсем. 22 миллиард та 648 миллион тенкӗ укҫа килни федераци центрӗсемпе лайӑх ӗҫленине пӗлтерет, терӗ Михаил Васильевич. Укҫа виҫи ҫулсерен ӳссе пыни те ҫакна ҫирӗплетет. Финанс министерствипе республика малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Ҫитес ҫулхи ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Ене министерствӑран Ӗҫлӗ ушкӑн ҫитмелле. Ҫавӑнпа та пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене маларах татса памаллине астутарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Канаш хулипе ҫыхӑннӑ документсене те вӑхӑтра хатӗрлемелле, унсӑрӑн укҫа килессе ан та кӗтӗр, терӗ вӑл. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ене Раҫҫей транспорт министрӗ те ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килсе кайӗ. Унччен хӑш-пӗр ыйтусене пӑхса тухмалла. Сӑмахран, Улатӑр ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртсе тӑма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та халиччен регионӑн шутланакан ҫула федераци тытӑмне куҫармаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ӑна валли кирлӗ документсене халех хатӗрлемелле. Михаил Игнатьев ырӑ хыпар та пӗлтерчӗ. Республика конкурса хутшӑнса гранта тивӗҫнӗ. Унӑн виҫи пирки ҫитес кӑларӑмсенче пӗлтерӗпӗр. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен пӗрлӗхсене патшалӑх енчен пулӑшу парасси кӑҫал пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Кун пирки Мускавра ял хуҫалӑх пӗрлӗхӗсен аслӑ пухӑвӗнче Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев пӗлтерчӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен пӗтӗмпе иккӗ тулли те тӑватта вуннӑмӗш миллиард тенкӗлӗх пулӑшу укҫине тивӗҫнӗ. Ҫав шутран 123 миллионӗ Чӑваш Ене килнӗ. Юлашки ҫичӗ ҫулта республикӑри фермер ӗҫне тин ҫеҫ кӳлӗннӗ 292 ҫын, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе тимлекен 56 ҫемье тата ултӑ ял хуҫалӑх кооперативӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ пӗрлӗхсен йышӗнче аш-какай тата сӗт, ыхра туса илекенсем те пур. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, кӑҫал республикӑра агроинноваци предприяти никӗсӗ ҫинче республикӑри ял хуҫалӑх кооперацийӗсене аталантарассипе ӗҫлекен центр йӗркеленӗ. Вӗсем сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ӗҫ мелӗсене вӗрентеҫҫӗ. Кооперацисене пулӑшни вӗсен йышӗнче тӑрӑшакан фермер хуҫалӑхсен йышне ӳстерме май памалла. Малалла вара потребкоопераци пирки. Ҫӗршыври Центрсоюз Канашӗн пайташӗсем икӗ кун Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗҫ. Республикӑна килнӗ хӑнасем потребительсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Центрсоюз канашӗн ертӳҫи Дмитрий Зубов чӑвашсен ӗҫ опычӗ ыттисемшӗн чӑн тӗслӗх терӗ. Ҫавна май форума тӗрлӗ регион ертӳҫисене йыхравланӑ. Сирӗн ӗҫе хакласа ыттисен те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗренмелле, палӑртрӗ вӑл. Республикӑра потребительсен ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ӑна аталантарма сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май Дмитрий Зубов ҫӗнӗ проектсемпе те паллаштарчӗ. Раҫҫейри 76 регионта паян потребительсен кооперацийӗ ӗҫлет. Ҫак тытӑмра пурӗ 3 миллион ҫурӑ ҫын тӑрӑшать. Пирӗн республикӑра пайра тӑракансен пӗрлешӗвӗ 1893-мӗш ҫултах йӗркеленме пуҫланӑ. Паян кашни районтах потребкоопераци тытӑмӗ аван аталаннӑ. Хӑшӗн-пӗрин ӗҫӗпе ҫӗршыв регионӗсенчен килнӗ хӑнасем паллашрӗҫ. Вӗсем Элӗк, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Комсомольски тӑрӑхӗсенче пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская та ҫула тухрӗ. Кунсерен ҫанталӑка пӑхмасӑр республикӑри кашни яла тенӗ пекех кунтан халӑха кирлӗ тавар ӑсатаҫҫӗ. Чӑвашпотребсоюзӑн логистика центрӗнче юлашки вӑхӑтра улшӑнусем самаях пулса иртнӗ. Енчен те малтан тавара вырӑна ҫитерме сахалтан та 3 кун кирлӗ пулнӑ пулсан, халӗ апат-ҫимӗҫпе ытти япала тиенӗ автомашинӑсем тепӗр куннех кирлӗ ҫӗрте. Ҫакӑ пӗтӗмпех склад ӗҫӗ-хӗлне механизациленипе ҫыхӑннӑ. Малтан ячейкӑсем пулман пирӗн. Тавар урайӗнче ларнӑ, поддонсем ҫинче. Кашни хӑйӗн вырӑнӗ пулман. Ну, лартса ларнӑ та и этот, а халӗ кашни хӑйӗн вырӑнӗнче. Малтанхипе танлаштарсан автоматизаципе ячейочный система пуҫланнипе питӗ ҫӑмӑл ӗҫсем карӗҫ. Наоборот, тавар пуҫтарма та ҫӑмӑл, ӑҫта мӗн вырнаҫнине тупма самай ҫӑмӑлланса кайрӗ. Мӗншӗн тесен ячейкӑсенче питӗ веҫ вырӑнта ларать. Автоматизаци программипе сразу наборка тӑвакан это наборщиксене питӗ вырӑна ярать сразу. Ячейкӑсене кӑтартса ярать. И вырӑнта питӗ быстро часах тупаҫҫӗ таварне, ҫухалмаҫҫӗ и йӑнӑш та тумаҫҫӗ ун пек. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр райпоне кӗрекен комплекс федераци трасси ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта час-часах пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем чарӑнаҫҫӗ. Паллах, ҫул ҫинчен канас та килет. Ку тӗллевпе хӑтлӑ хӑна ҫурчӗ йӗркеленӗ. Пур ҫӗрте те тасалӑхпа тирпейлӗх хуҫаланать. Москакассинчи суту-илӳ центрӗнче ҫӗвӗ цехӗ уҫӑлни ял ҫыннисем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Кунта тӳшек-минтер ҫивиттисемпе ӗҫ тумтирӗсем ҫӗленипе танах юсав ӗҫӗсем те ирттереҫҫӗ. Ӗҫлемелли цех уҫрӗҫ те ҫакӑнта. Вара ҫакӑнта килес терӗмӗр пире, мӗн туса чӗнчӗҫ те ӗҫлес терӗмӗр. Хоть и хамӑр тивӗҫлӗ канура. Туянакансем нумай, ҫителӗклӗ. Саккассемпе те питӗ нумайӑн килеҫҫӗ, ӗҫлеттереҫҫӗ. Москакасси ял тӑрӑхӗнче аптека пулманран халиччен вырӑнта пурӑнакансем райцентра ҫӳренӗ. Паллах, ку кансӗр, ҫавӑнпа та халӑх ыйтнипе вырӑнти райпо аптека йӗркелеме шутланӑ. Малтан кунта ҫак аптека вырӑнӗнче ночной клуб пулса. Унта эп килмен, ҫӳремен, конечно. Халь аптека лартнӑшӑн спасибо Сунты райпоне. Если лекарство ҫук пулсассӑн, паян заказ тӑватпӑр та, уже ыран лекарство илсе килсе параҫҫӗ пире. Поставщиксемпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ видно. Хайсем тивӗҫтереҫҫӗ. Мӑн Сӗнтӗр тӑрӑхӗнчи ҫӑкӑр комплексӗнче кунсерен 30 тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Нимӗнле сиенлӗ хутӑш та ямаҫҫӗ вӗсене. Заводра пиҫсе тухнӑ техӗмлӗ шӑршӑллӑ ҫӑкӑрпа кулача Чӑваш Енре ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те юратса туянаҫҫӗ. Райпосен хатӗрлев комплексӗ пурри ялсенче пурӑнакансене хушма тупӑш илме май парать. Муркаш районӗнче пурӑнакансем ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Сиплӗ курӑк пуҫтарса укҫа ӗҫлесе илме те, сӗт сутма та пулать кунта. Любовь Горшкова килӗнче пилӗкӗне тытать. Талӑкра 80 килограмм сӗт суса илетӗп тет. Райпо укҫине яланах вӑхӑтра тӳленине палӑртать. Юнашарах кивӗ хут йышӑнаҫҫӗ. Ялти магазинсенчен хутсем илсе килетпӗр, картонсем. Вӗсене пӗр пайлӑ пуҫтаратпӑр та прессоватпӑр. Прессовать тунӑ хыҫҫӑн специальный коптек сервис пур Чебоксарта. Унта сдаваттапӑр. Унта сдаваттаса вӗсем ҫак пирӗн продуктсене ҫӑмарта хатӗрлекен коробкӑсем туса параҫҫӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионсенчен килнӗ хӑнасем Чӑвашпотребсоюз ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Вырӑнти райпосем ӗҫе пӗлсе йӗркелени тӳрех курӑнать терӗҫ вӗсем. Ялсенче пурӑнакансене вара ӗҫлеме кӑна мар, канма та вырӑн туса памалла. Ҫакна тӗпе хурса муркашсем ҫамрӑксем валли ятарлӑ кану центрӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем валли уйрӑм ҫавӑн пек объект тӑвас те шутларӗ Муркаш райпойӗ. Ҫамрӑксене питӗ килӗшет. Кашни эрнере канмалли кунсенче дискотекӑсем тӑваҫҫӗ. Хуларан та чӗнеҫҫӗ, артистсене чӗнеҫҫӗ. Уйрӑмах ӗнтӗ вот 100, 120, 140 таран ҫамрӑк пуҫтарӑнать. Ачасене те питӗ кӑмӑллӑ. Садиксем ҫӳреҫҫӗ кунта, пирӗн школ ачисем ҫӳреҫҫӗ, уроксем хыҫҫӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗршыв регионӗсенчи потребсоюз ӗҫченӗсем вырӑнти объектсемпе паллашнипе кӑна ҫырлахмарӗҫ. Пушӑ вӑхӑт тупса хоккейла выляма та ӗлкӗрчӗҫ. Чӑваш Ен правительствипе Раҫҫей Центрсоюз ушкӑнӗсен ӑмӑртӑвӗ хӗрӳ иртрӗ. Командӑсем ҫав тери ӑста выляни куракансен кӑмӑлне хавхалантарса ячӗ. Ку хутӗнче хӑнасем 4-3 шутпа мала тухрӗҫ. Ушкӑнсем малашне те пӑр ҫинче те, ӗҫре те тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Иртнӗ вырсарни кунтан пуҫласа хӗлле ҫитрӗ теме те пулать. Эрнипех юр вӗҫтерчӗ. Унта та кунта йӗлтӗр сырма та пулать ахӑртнех. Пӗрисемшӗн ку савӑнӑҫ пулсан, теприсемшӗн вара ӗҫ хутшӑнать. Пӗрремӗш юр Шупашкарта чӑрмав кӑларса тӑратман. Урамсенче техника та, ҫынсем те ҫителӗклӗ, тесе пӗлтерчӗҫ хула ертӳлӗхӗнче. Канашлура ҫавӑн пекех Шупашкарти транспорт тытӑмӗнче пулас улшӑнусене те тишкерчӗҫ. Сахал вырӑнлӑ тата пӗр маршрутпах темиҫе автобус чупни пассажир автобусӗсене ҫӳреме ҫулсем кирлӗ пекех хатӗр марри ҫӗнӗлле хистеме хистет. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен ҫынсене турттарасси ҫӗнӗ йӗркепе пуҫланать. 14 маршрут ҫинче ҫӳремелли схема улшӑнать. 16-шне пачах та пӗтереҫҫӗ. Тепӗр эрнерен сад микрорайона мӑйракасӑр троллейбуссем ҫӳреме пуҫламалла. Малалли сӑмахӑмӑр та тӗп хулари тирпей-илемпе хӑтлӑх ҫинчен пулӗ. Ҫулталӑк каялла Раҫҫей строительство министерстви йӗркеленӗ канашлура хула сӑнне пӑсакан реклама паллисем пирки ыйту хускатнӑччӗ. Унта ҫӗршыври пур муниципалитетра та пӗлтерӳ паллисене ҫӗнӗ йӗрке хушнӑ пек вырнаҫтармаллине палӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче эпир Шупашкарти лару-тӑрупа паллашрӑмӑр. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи пӗрремӗш ҫурт тӗлӗнче халӑх хӗвӗшет. Комиссионнӑй пӗлтерӳ паллине ҫурт ҫинчен илме килсе ҫитнӗ кунта яваплисем. Ҫынсем панӑ япаласемпе ӗҫлекен хуҫана ҫакӑ килӗшмест. Хула администраци ӗҫченӗсем ҫурла уйӑхӗнче хӑна реклама паллине йӗрке ыйтнӑ пек вырнаҫтармалли пирки асӑрхаттарнине, ӑна ҫӗнетме вӑхӑт панине, паян ҫак пӗлтерӳ паллине саккунпа килӗшӳллӗн илсе ывӑтнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ йышӑннипе кӑҫал раштавӑн 31-мӗшӗччен тӗп хулара пур реклама паллине те йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Хулан историллӗ вырӑнӗсенче ҫак ӗҫе пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗчченех пурнӑҫланӑ. Ку таранччен пин ытла конструкцине йӗркене кӗртнӗ. Рекламӑн ҫурт номерне тата урам ятне ҫырнине, унсӑр пуҫне чӳречене хупламалла мар. Ҫӳлтен аялалла вуланакан пӗлтерӳсем ҫуртсем ҫинче кӑҫалтан тек пулмӗҫ. Витринӑсене хуплакан реклама пулсан та асӑрхаттарӗҫ. Саккунпа килӗшсе тӑман реклама ҫакакансене ҫитес ҫултан административлӑ майпа айӑплӗҫ. Йӗркене пӑсакан уйрӑм ҫыннӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ таран, организацире тӑрӑшаканӑн 1 пинрен пуҫласа 2 пин тенкӗ таран, пӗрлешӳсен 10 пинрен пуҫласа 20 пин тенкӗ таран тӑкакланма тивӗ. Тӑлӑха юлнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтермелле. Кӑлтӑксем кунта пулма пултараймаҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсене правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. 2018-мӗш ҫулта ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пур ҫӑлкуҫран та 146 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пурӗ 150 ачана ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Паянхи кун тӗлне 49 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. 5 е ытларах ачаллӑ 26 ҫемье те ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне мӗнпур ӗҫсен 42 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Хисепсене пӑхсан ӗҫ-пуҫ питӗ япӑх пырать теме те пулать. Анчах аплах мар иккен. Ҫуртсене туса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн вара строительство ӗҫӗсемшӗн ҫуртсене хута ярсан ҫеҫ тӳлӗҫ. Ҫавӑнпа ӗҫ хучӗсем ҫинче ҫуртсене тӑвасси графикрен кая юлса пынӑн курӑнать. Унсӑр пуҫне Шупашкар хула администрацийӗ нумай ачаллӑ тӑватӑ ҫемье валли ҫурт тумашкӑн контракт туман. Правительство ертӳҫи Иван Моторин Чӑваш Енри строительство министерствипе хула администрацийӗ социаллӑ программӑсене пурнӑҫлассипе ҫителӗксӗр ӗҫленине каларӗ. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа-тенке вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле. Тӑлӑха юлнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтермелле, терӗ правительство ертӳҫи. Хӗрарӑмпа арҫын пулсан унта ача та пулӗ. Ӑна вара тивӗҫлӗ воспитани памалла. Кун пирки Пӗтӗм Раҫҫейри ашшӗсен канашӗн ертӳҫи Андрей Коченов Шупашкарта пулнӑ май ытарлӑн, анчах ҫирӗппӗн каларӗ. Унтан та пӗлтерӗшли мӗнех пулайтӑр ашшӗ-амӑшӗн. Регионсенче ку енӗпе лару-тӑру мӗнлине вӑл час-часах ҫула тухса пӗлсе ҫаврӑнать. Ку эрнере Чӑваш Енре те пулчӗ. Андрей Кочинов хӑй пилӗк ача ашшӗ. Ҫав вӑхӑтрах ун пирки Пӗтӗм Раҫҫейри ачасен ашшӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Чӑваш Енре пулнӑ май кунта ашшӗсен канашне йӗркелес ӗҫ хастар пынине асӑнчӗ. Чӑнах та, паян пирӗн республикӑри кашни район-хулара тенӗ пекех ашшӗсен юхӑмӗ ӗҫлет. Арҫыннӑн яваплӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫак пӗрлешӗве хӗрарӑмсен канашӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ те. Ашшӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикинче Мурыгин Алексей Валентинович. Вӑл чӑнах та паянхи кун питӗ нумай ӗҫлет. Кашни шкулпа садикре ҫакӑн пек канашсем уҫса, вӗсемпе ӗҫлесе шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсене тата ачасен ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене мӗнле воспитани памаллине, вӗсене спортпа туслӑ пулмаллине, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса ашшӗ-амӑшне пулӑшса пырасси ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫемьене пӗччен тумаҫҫӗ. Вӑл арканнӑшӑн яланах иккӗшӗ те айӑплӑ, яваплӑ. Кашни ачан вара тулли ҫемьере ӳсмелле. Паян компьютер саманинче пушшех те пӗлтерӗшлӗ ыйту ку. Чӑваш Республикинчи ашшӗ-амӑшӗн пысӑк канашӗнче тӑракан хастарсем пуш параппан ҫапмаҫҫӗ. Кунта кӗрес текенсен йышӗ те ҫулран-ҫул нумайланса пырать. Малашлӑха курса паянхипе пурӑн. Ачасен ирӗкне хӳтӗлемелли кун кӑҫал ҫак ятпа иртрӗ. Республикӑри пур районпа хулара та тӗлпулусем йӗркелерӗҫ. Шупашкарти наци вулавӑшне тӗп хулари Ленин районӗнчи шкулсенчи аслӑ классенче вӗренекенсемпе техникумри студентсем пухӑнчӗҫ. Ачана кирлӗ воспитани парас тата вӗсене тӗрӗс ҫулпа уттарас тесе ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – ачасене сиенлӗ йӑласенчен упрасси. Йӗрке хуралҫисемпе сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем ку енӗпе куллен тимлеҫҫӗ. Ку тӗл пулура вара ачасене шӑпах саккуна пӑсакансене мӗнле явап тыттарнине, эрех-сӑрапа тата наркотикпе айкашни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине каласа пачӗҫ. Эпир кунта 37-мӗш шкулти ачасемпе килнӗ. Ҫак мероприяти питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ специалистсем тӗрлӗ информаци парса ачасен тавракулӑхне пуянлатаҫҫӗ. Вӗсем наркотик ҫинчен, йӑнӑш пурнӑҫ ҫинчен, упранмалли ҫинчен те пӗлчӗҫ. Республикӑри наркологи диспансерӗнче ҫул ҫитмен 221 ача тӑрать. Вӗсенчен 24-шӗ психотроплӑ хатӗрсемпе айкашнӑ. Ҫакӑ сывлӑха хавшатнипе пӗрлех пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарнине те пӗлчӗҫ пухӑннисем. Усал ӗҫ тусан ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссире ашшӗ-амӑшне айӑпласси пирки пӑхса тухнине, 14 ҫул тултарсан ача тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарнине пӗлчӗҫ. Иртнӗ уйӑхра Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен фельдшерпе акушер пункчӗ кӳрсе килни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫак ятарлӑ автобуссем Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Канаш, Ҫӗрпӳ районӗсенче чупма пуҫларӗҫ. 2021 ҫулччен республикӑна тата 16 ФАП илсе килмелле. Куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫӗпе паллашма Алина Сусметова корреспондентпа Борис Андреев оператор Канаш районне кайса килчӗҫ. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Сывламалли органсене тӗрӗслемелли хатӗр, электрокардиограф, гинекологи кресли, кушетка, мини-лаборатори тата ытти те. Автобусра темӗн те пур. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Паян пӗчӗк ялсенче те хальхи медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн населенный пунктсем ҫавӑн пек ҫӗртен сахалтарах халӑх и пирӗн 25 и тата пӗр 16 ял ФАПсӑр. Стационарный ФАП ҫук, ҫавсем ялӗсем валли ӗҫлеме первичный медицинский помощь тума фельдшерсем ҫавӑн пек йӗркеленсе ҫӳреҫ. Кашкӑрҫырми тата Пушарпуҫ ялӗнче пурӑнакансем патӗнче куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Паян ҫак ырлӑха кӗлте ҫулӗсем хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Пирӗн ял халӑхӗшӗн питӗ лайӑх япала. Шӑхасана таҫта каяс ҫук. Кунта килсе тӗрӗслемелле, вот тӗрӗслеттерме пулать. Частӑрах килсессӗн, конечно, питӗ лайӑх пулмалла. Эпӗ кунта хамӑн аннепе килнӗ. Унта 89-ра ҫитет вӑл. Ун сывлӑхне тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ну, ҫула май хамӑнне те, хама та тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ятарлӑ автобуса кӗрсе тухнисем вӑл е ку чире вӑхӑтлӑ палӑртни тӗрӗс сипленме май панине калаҫҫӗ. Ваттисене пирӗн аяккарах кайса ҫӳреме, Уҫырмана ҫӳрес пулать, тоже аякра ҫӳреме, хулана тоже кайма аяккарах. Ҫавӑнпа та пире ҫак сывлӑха тӗрӗслеме килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, питӗ мухтанатпӑр эпир хамӑр пире манманшӑн. Халь анчах ман упӑшка кӗрсе тухрӗ. Юн пусӑмне тӗрӗслеттерме. Ун юн пусӑмӗ пысӑкрах. Скоро хам та кӗретӗп тӗрӗслеме. Халӗ куна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир. Хамӑра хамӑр сипленме пуҫлатпӑр. Паян хӗвел пӑхать, ҫав вӑхӑтрах лапка-лапка юр ҫуса каять. Те ҫанталӑк улшӑннипе, те шур халатлисене курса пӑлханнипе ял халӑхӗн юн пусӑмӗ вылянине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Паян ҫак автобус ҫине 10 ҫын ытла кӗрсе тухрӗҫ. Пур ӗнтӗ ытларах пысӑк давлениллӗ ҫынсем, ытларах сахӑрлӑ ҫынсем, камӑн сахӑр юнра пысӑкрах ҫавсем. Эпир вӗсене эндокринолог патне яратпӑр, мӗнле анализсем тумаллине ӑнлантарса яратпӑр, камӑн мӗскер тумаллине харпӑр хӑй кашни индивидуально те пӗр индивидуальное лечение парса яратпӑр. Пӗчӗккисен йывӑрӑшне тата ҫӳллӗшне виҫеҫҫӗ, шӑнса пӑсӑлман-и тесе пыр тӗрӗслеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисенне вара пурне те юн пусӑмне пӑхаҫҫӗ. Паллах, сахӑр шайне тӗпчеме те манмаҫҫӗ. Сахӑр лайӑх, 5 те 8 сирӗн. Сахӑр. Аха, давлени кӑна пысӑкрах. Канаш тӑрӑхӗнчи куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ Ҫӗнӗ ҫулччен сахал йышлӑ тата ФАП ҫук ялсене пурне те ҫитме тӑрӑшать. Ҫынсене пулӑшас туртӑм вӗсен иксӗлми. Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулнӑ май пулӑшу кӗтекенсене алӑ парас йӑла вӑйланса пыни куҫ умӗнчех. Паян медицина, вӗрентӳ, социаллӑ пурнӑҫ тата ытти тытӑмра ӳркенмен яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан хастарсен йышӗ пысӑклансах пырать. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене тума вӗсем Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пуҫтарӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ кунта пуҫтарӑннисемшӗн инкеке лекнисене, вӑйсӑррисене, ваттисене, сусӑрсене, йывӑр лару-тӑрури ҫынсене хирӗҫ нимӗн те кӗтмесӗр чун-чӗререн пулӑшасси. Волонтерсен юхӑмӗсене пӗрлештерекен форума пӗтӗмпе республикӑри 800 ытла хастар килсе ҫитрӗ. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт ҫук. Ӑсталӑх класӗсем, вӗрентӳ лекцийӗсем харӑсах ултӑ лапам ӗҫлерӗ. Я представляю город Шумерля. Эпир ку форума Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Ачасене математика урокӗсене вӗрентетӗп тата ташӑ урокне ертсе пыратӑп. Ку вара тӳлевсӗрех пулса пырать. Ветерансене пулӑшмалла-и е тавралӑха тирпей-илем кӗртмелле, ачасемпе эпир яланах хавас. Кун пек тӗлпулусем кирлӗ тесе шутлатӑп. Ыттисен тӗслӗхне кура пире вӑл малалла аталанма хистет. Павел Никитина сусӑр пулни ырӑ ӗҫсем тума чӑрмантармасть. Унӑн пурӑнас, ӗҫлес, ҫынсене пулӑшас туртӑмӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ. Темиҫе ҫул каялла вӑл Ирӗклӗх общество пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Ӑна паян ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Хӑй тӗллӗн хускалайманни те ыттисен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме чӑрмантармасть ӑна. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе Чӑваш Енре 1500 волонтерсен пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Унта вара 47 000 ҫын шутланать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗшӗн пӗр пус та илмеҫҫӗ, ҫынна пулӑшасси вара чунра пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсене вара ырӑ ӗҫ тӑвакансем тени кӑна ниепле те ҫырлахтармасть. Вӗсем мухтавлӑ та паттӑр ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ачасем те сахал мар. Кӑҫал Раҫҫейре 200 ытла ача хӑйсен пурнӑҫне хӗрхенмесӗр инкеке лекнисене ҫӑлнӑ. Хастарсене ҫӗршыв шайӗнчех палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствин ҫуртӗнче ҫакнашкал чыслав пулчӗ. Вӑрнарти Нойкӑсен ҫемйи кӑҫал ҫу уйӑхӗнче ҫӗрулми лартнӑ. Ӗҫе вӗҫлесен Данила, Кирилл тата Никита юлташӗсемпе кӳлле шыва кӗме каять. Юлташӗсенчен пӗри шывра путма пуҫласан тепри ӑна ҫӑлма сикет. Шуйханура ачасем пӗр-пӗрне путарма тытӑнаҫҫӗ. Данила тусӗсем кӑшкӑрнине илтсен ачасене ҫӑлма васкать. Чӑнкӑ ҫыран хӗрринче йывӑҫ тымарне тытса урине тӑсса парать. Юлташӗсене ҫӑлсан киле килсе ҫывӑрма выртать. Амӑшӗ вӑл паттӑрлӑх кӑтартнине путакансен ашшӗ тав тума килсен ҫеҫ пӗлет. Эп хамӑн ачашӑн питӗ мухтанатӑп, лайӑх поступок тунӑшӑн, ҫын пурнӑҫне сыватса ҫӑлса хӑварнӑшӑн. Молодец. Лайӑх ҫын ӳстер. Данила пулӑшу урине тӑснӑ пулсан Канаш районӗнчи Ваня Андреев пулӑшу аллине парать. Ача садне ҫӳрекен пӗр арҫын ача велосипедпа ярӑннӑ чухне туллиех шыв тӑракан канализаци шӑтӑкне чӑмсан Ваня пӗр тӑхтамасӑр унта чупать. Кӗҫ-вӗҫ шыв айне каякан ачана ҫӑлать вӑл. Иванпала Данила. Вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче пысӑк, шутламасӑрах тесе каламалла ӗнтӗ, пысӑк паттӑрлӑх кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем кайран анчах ӑнланса илчӗҫ, наверное, хӑйсем мӗнле паттӑрлӑх ӗҫ тунине. Но ҫав вӑхӑтра ытти ачисем, пӗрле выляканнисем йывӑрлӑха кӗрсе ӳксессӗн вӗсем шутламасӑрах вӗсене пулӑшу пама хатӗр пулнӑ. Мӗншӗн каласшӑн эп сире? Пирӗн, наверное, вӑл Россия халӑхӗн тӗпӗнче тӑрать вӑл ҫав япала вӑл. Ашшӗ-амӑш вӗрентнинче, шкулта мӗнле вӗрентнинчен. Вӑл ҫынна ҫав йывӑрлӑ вӑхӑтра хӑйсем ҫинчен шутламасӑр тепӗр ҫынна пулӑшас енӗпеле. Ачасен ырӑ ӗҫне хакласа иккӗшне те ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑшӑн медаль пачӗҫ. Ку эрнере Чӑваш Ен тата чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗнче ҫухатусем те пулчӗҫ. Чӑваш Енри хӑйне евӗр режиссерсенчен пӗри, сцена ӑсти, тӗпчевҫӗ, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ, драматург Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑкӗсен театрӗн тӗп режиссерӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иосиф Дмитриев Трер пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Эрнекун театр ҫыннисемпе пин-пин кураканпа пӗрле ӑна юлашки ҫула ӑсатрӑмӑр. Аслӑ ӑста пурнӑҫӗпе вилӗмсӗрлӗхӗ ҫинчен Мальвина Петрова. Тип-тикӗс выртакан ҫул пур ҫинчех вӑл ыттисем ура ярса пусман сукмаксемпе ҫӳренӗ ҫичӗ теҫетке ҫул. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ Иосиф Александрович Улӑп йӑхӗнчен пулнине астуса-ши пултарулӑх чӑтлӑхне пӗр шиксӗр кӗнӗ яланах. Пӗрле ӳснӗ, пӗрле вӗреннӗ, пӗр парта хушшинче ларнӑ. Кайран шкул хыҫҫӑн мӗнле колхоз пырчӗ анчах пулнӑ пирӗн. Клуб пулман ҫанта юрлаттаратчӗ, концертсем ларттаратчӗ, спектакль те выляттӑмӑрччӗ. Ҫавӑн чухнех ҫавӑн пек вӗреннӗ вӑл. Пӗлӳшӗн хапсӑнса пурӑннӑран тӑван ялтан кайса вӑл аякка. Казахстанри театрсенче ӗҫлеме пикениччен Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр ӳнер институтне, унччен Ленинградри Островский ячӗллӗ театрпа музыка тата кинематографи институтне вӗренсе пӗтернӗ. Вӗреннӗ чухне вӑл питӗ нумай пӗлме тӑрӑшатчӗ. Тӗрлӗрен чӗлхе вӗренетчӗ. Яппун чӗлхине те вӗренет, француз чӗлхине те, акӑлчан чӗлхине те вӗренет. Ыттисем пек мар. Питӗ уйрӑлса тӑратчӗ пӗтӗм курсри ачасенчен. Тӗлӗнмелле эпӗ ӑна пӑхаттӑмччӗ те ыйтаттӑмччӗ тепӗр чухне, мӗн тума ҫавӑн чухлӗ чӗлхе вӗренен-ха тесе. Кашни чӗлхи мана чӑваш чунне, чӑваш чӗлхине ӑнланма пулӑшать тетчӗ. Ҫеҫпӗл чӗлхине упрас, сарас тӗллеве самантлӑх та хӑйӗнчен пӗр шит те айккине хӑварман актер, педагог, драматург, поэт, тӑлмачӑ, этнотеатровед. Ҫичӗ ютра та ҫӑмӑллӑнах ӑшӑ йӑва ҫавӑрма пултарнӑ. Анчах Хӑй те поэт пулнӑ май студент чухнех ун кӗнекисене астуса юратса вулаттӑмӑр. Ҫул курӑкӗ ҫав ярӑм, хӳккӳҫӗм, пӗчӗкҫӗ хӳккӳ. Тата каярах ҫавӑн пек вӑл питӗ лайӑх ӗҫ пуҫларӗ. Ҫамрӑк поэтсемпе, Шупашкарта пурӑнакан ҫамрӑк поэтсемпе тачӑ ӗҫлеме. Ӑна питӗ юрататчӗҫ пурте, ун сӑмахне кӗтетчӗҫ. Вӑл хутшӑнчӗ Атӑл, Скандинави фестивальсене. Вӑл хӑй те Швецири поэзи, чӑннипех те поэзи фестивальне хутшӑнса унта сӑвӑсем вуласа ҫӳрерӗ чӑвашла. Геннадий Айхи калатчӗ, вӑл шведла та ҫийӗнчех вӗренсе кайрӗ, шведла та юрлатчӗ те, вулатчӗ те вӑл унта, тесе калатчӗ. Кайран вӑл шведсене чӑвашла та куҫарчӗ, прозине те, поэзине те. Ҫеҫпӗл пекех ҫепӗҫ, кирлӗ чухне вара ӑна пусарса тӑракан пӑр пекех ҫивӗч чӗлхеллӗ Иосиф Дмитриев-Трер пурнӑҫ тӑршшӗпе йӑтса пынӑ шухӑшне ытарлӑ сӑмахпа тумлантарса кӑларнӑ куракан умне. Ман хамӑн ҫул пур, ман хамӑн йӗр, йӗрпе пымалла. Ман хамӑн шухӑшланине каламалла, ҫын шухӑшланине мар. Пултарулӑхра вӑл, пултарулӑхра ҫын пек тӑватӑн пулсан ку сан ӗҫ мар. Сан урӑхла ӗҫлемелле, сан хӑв шухӑшланине кӑтартмалла, хӑв шухӑшланине каламалла. Кирек ӑҫта та пӗр хӗвел, Суя пурнӑҫ, Ромеопа Джульетта, Уйӑх ҫинчен ӳкнӗскер спектакльсем, Амакайӑк ҫулӗпе, Чӗрӗ сӑмах хӑй ҫырнӑ пьесисем, Талай пек вӗҫсӗр шухӑшӗ. Кӗскен. Культурӑра ӗҫлекен ҫынсем тӗрлӗ ҫынсем пур. Эмоциллӗ, питӗ эмоциллӗ ҫынсем вӗсем. Тарӑн вӗсене пӗлме ҫук. Иккӗллӗ, виҫҫӗллӗ ҫынсем питӗ нумай, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫапах та вот Иосиф Александрович мана ҫав тӗлӗнтеретчӗ. Нихӑҫан та иккӗллӗ пулмарӗ вӑл. Яланах пӗр шухӑшпа тухсан хӑш чухне килӗшмен сӑмахсене те калама пултаратчӗ. Ҫакӑн пек тӳррен куҫран пӑхса калакан культура тава тивӗҫлӗ ҫыннисем пит нумаях мар, тӑвансем. Нумай мар, пӗрре ҫеҫ. Пин-пин ҫӑлтӑр хутлӑхне витерсе тӑракан хуркайӑк ҫулӗ пекех. Ун ячӗ те Саруйӑх леш енне каякан Иосиф Дмитриев Трер. Иосиф пек ҫын вилме килмест. Вӑл килнӗ ҫӗр ҫине эпир Улӑп йӑхӗнчен тухнӑ халӑх иккенне ас илтерме, ҫул ҫухатнӑ, ҫулран аташнӑ паянхи чӑвашсене хамӑра паллама пулӑшать. Эпир ҫӑва иккенне асра тытатпӑр пулсан. Вилӗмсӗр халӑх иккенне асилтерсе тӑма. Шанчӑксӑр юлсан ҫав шанчӑка малалла пӑхас шанчӑка ҫӗнӗрен чӗртме, вӑй пӗтсе ҫитсен ҫӗнӗрен вӑй-хӑват кӳме. Вӑл ҫавӑн пек. Пирӗн ӗмӗр иртсе каять, пирӗн ӗмӗр иртсе Театрӑн кулленхи пурнӑҫӗ вара Иосиф Дмитриев пехиллесе хӑварнӑ пекех малалла тӑсӑлать. Кӗҫнерникун кунта премьера пулчӗ. «Асамлӑ вӑй» спектакле лартаканӗ Иосиф Трер. Вӑл куракан умне тухиччен икӗ кун пурӑнса ҫитереймерӗ режиссер. Ҫӗнӗ ӗҫе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе тунӑ. Ӗненме ан пӑрахӑр, савма ан пӑрахӑр. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук тесе ахаль ан калӑр, вӑл чӑнах та юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Тата пӗр япала ҫеҫ пире ҫӑлма пултарать – ӗҫ. Ӗҫне вара чӑнах та юратнӑ Иосиф Дмитриев. Йывӑр чирне театр сывлӑшӗпе сипленӗскер иртнӗ вырсарникун та кунтах пулнӑ. Иосиф Александрович мӗн пур вӑйне парса премьерӑна ҫитересшӗнччӗ ҫак спектакле. Утӑми пулсассӑн та ӑна театртан илсе килсе йӑтса килсе йӑтса пырса яратчӗҫ киле. Вӑл мӗн пур вӑйӗ, вӑй-халӗ, мӗн пур шухӑшӗ, тарӑн шухӑшӗсене юлашки виличченех тытса пычӗ. Вара киле пырса каласассӑн Эльпи ун хӗрӗ «Папа, какой ты молодец, у тебя такой прекрасный спектакль» тесессӗн ҫав вӑхӑтра тепӗр тӑватӑ сехетрен вилсе кайрӗ. Вот тӗлӗнмелле унӑн яланах хӑйӗн шухӑшӗ пулнине вӑл яланах пурнӑҫлама пултарнӑ, пурнӑҫланӑ та мӗн пур вӑйне, мӗн пур шухӑш вӑйне, мӗн пур туйӑм варрине пуҫтарса ӗҫлеме пултаратчӗ яланах. Асамлӑ вӑй спектакле фэнтези жанрӗпе хатӗрленӗ. Лӑпкӑ пурӑнакан чӑваш ялӗсене вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл тӗппипе харкатса хӑварать. Ялсенче пурӑнакансем лайӑх пурнӑҫ шыраса тӑван тӑрӑхран тухса каяҫҫӗ. Пӗр ял упранса юлать-ха, анчах вӗсене те хуйхӑ пырса ҫапать. Унта ҫирӗп ҫынсем ҫеҫ юлаҫҫӗ. Халӑха тӑван тӑрӑха таврӑнма калама ҫук йывӑр пулать. Халӑх ӑс-хакӑлӗ, ӗҫченлӗх, пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшни, йӑла-йӗркене хисеплени, пӗрлӗхре пулни тӑнӑҫлӑха тавӑрма пулӑшать те. Ӑслӑ ҫын ӗҫрен хӑрамасть, ӑслӑ ҫын усал хыҫҫӑн утмасть, ӑслӑ ҫын тӗрӗслӗхе пытармасть. Эп вилсен хӑть тутарла ларт, анчах та эпир ун чухне чӑвашла ларт тетчӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та вӑл килсессӗн питӗ нумай чӑвашла спектакльсем кӑлартӑмӑр ача-пӑча валли, ҫамрӑксем валли. Нихҫан та пьесӑсене ансат пьесӑсем шыраман. Вӑл яланах кӑткӑс пьесӑсем. Ӑна мӗнле театрта туса кӑларса ҫын патне ҫитересси пирки шутлатчӗ. Ҫавӑнпа та ку пьеса та Михаил Желтовӑн пьеси вӑл кӑткӑс. Вӑл чӑвашлӑх пирки, чӑваш ачисем пирки, чӑваш сӑмахӗ пирки питӗ интереслӗ, питӗ каласа хӑварасшӑн пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Чӑвашлӑха ан манӑр. Хулара унта вӗри шыв та хӑй тӗллӗнех юхса тӑрать тетсен те, унта кино кӑна мар, унта ресторансем те пур тет. Апатне те сана хушатӑн та сӗтел ҫинех лартса параҫҫӗ. Чӑвашлӑха упрама, пирӗн халӑхӑн пуянлӑхне килес ӑрусем валли тӑван ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчен аякри кӗтесӗнчен те сыхласа хӑварма ӑнтӑлнӑ Иосиф Александровича ҫутӑ йӑлтӑркка ӗнчӗпе танлаштарас килет. Вун-вун ҫул иртсен те асамлӑ вӑй юмах халал хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмӗ. Эпир паян хамӑр ушкӑнти ачасемпе паянхи спектакле курма килтӗмӗр. Чӑнах та пире пурне те питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпир хамӑр та чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗренетпӗр. Чӑннипех те чӑваш чӗлхине юрататпӑр, хисеплетпӗр, ӑна упраса хӑварма тӑрӑшатпӑр. Паянхи спектакль пире тата та ытларах чӑваш чӗлхине юратма вӗрентет. Пирӗн те ҫакӑн пек спектакльсене тӑтӑшах ҫӳремелле. Ҫакӑ вӑл пире анчах мар. Ытти ачасене те питӗ нумай вӗрентет. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ку эрнере Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче те премьера пулчӗ. Кунта куракансем Владислав Николаев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Чухӑм Ванька авланать» камитпе паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова та хакларӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ куракансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе час-часах савӑнтарать. Хальхинче «Чухӑм Ванька авланать» премьерӑна пуҫтарӗ. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине 100 ҫывӑрмасӑр сценари вӗреннине артистсем халӗ йӑл кулса аса илеҫҫӗ. Лайӑх сӑнар калӑплама ҫут ҫанталӑк панӑ пултарулӑх ҫителӗксӗр пулнине ӑнланса халӑх пурнӑҫне сӑнаса тӗпчесех тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх артистне Сергей Иванова, сӑмахран, тӗп сӑнара Ваньккана калӑплама пӗрре те йывӑр пулман. Тӑвай тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер ял ҫыннин йывӑр шӑпине никамран лайӑх ӑнланать вӑл. Мана ӗҫлеме ку рольпа питӗ ҫӑмӑл пулчӗ темелле. Мӗншӗн тесен халь кӑштах тунсӑхласа та ҫитнӗччӗ пуль ҫакӑн пек сӑнарсем туманнине пула. А халӗ вара пире ирӗк пачӗ Наталья Алексеевна сцена ҫинче мӗн хӑтланас килет, ҫавна хӑтланӑр терӗ. Вара хӑтлантӑмӑр, питӗ хаваслӑ ӗҫлерӗмӗр. Мӗн те пулса пулчӗ пуль тетпӗр. Халь ӗнтӗ ыран премьера пулать, халӑх курӗ. Ман шутпа ҫав тери интереслӗ пулса тухрӗ. Пьесӑри ӗҫсем чӑваш ялӗнче пулса иртеҫҫӗ. Ванькка ялта амӑшӗпе пурӑнать, ниҫта та ӗҫлемест. Сусӑр мар вӑл, чӑлах та мар. Анчах вӑтӑртан иртнӗ пулин те авланма васкамасть. Ахальтен мар ӑна ялта чуххӑм тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫывӑрттарса хӑварса ман ҫумма темле катемпине хурсан хӑварӑр. Кӑмӑлна каймасан тетӗн-ха. Ӑна пӗр кашӑк пылсӑр ҫӗтсем вӑл. Их, мӗншӗн авланса ӗлкӗртӗм-ши? Памастӑпчӗ те-ха ҫакӑн пек чиперскере ҫак чуххӑма. Ял ҫыннисем, вӗсен пурнӑҫӗ, йывӑрлӑхӗ, нуши йӑлт пур спектакльте. Анчах ку пӗр енӗ ҫеҫ-ха. Унти ӗҫ-пуҫ хальхи вӑхӑтра пулса иртет. Ҫакӑ кӑсӑклӑ та. Спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева драма театрӗнче сахал мар спектакль лартнӑ. Анчах та паянхи пурнӑҫа пур енчен те тӗрӗс сӑнлама ҫӑмӑл мар тет вӑл. Хальхи ӑрӑва унчченхипе танлаштарма йывӑррине палӑртать. Кашни ӗҫе ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тӑрӑшаканскер сценӑна хальхинче те хӑйне евӗр илемлетнӗ. Хальхи вӑхӑтра ялсенче, хамӑр чӑваш ялӗсенче питӗ нумай хусах арҫын, ҫамрӑк арҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ те ӗҫе вырнаҫмаҫҫӗ, интернетра лараҫҫӗ, телевизорпа пӑхаҫҫӗ, сывлӑшран укҫа илсе ӗҫлеме тытӑнасшӑн ӗнтӗ. Ним ӗҫлемесӗрех укҫа тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек тӗп сӑнар пирӗн. Енчен те шӑп хальхи пурнӑҫа сцена ҫине чӑн ҫапла мӗнле пулса иртет хальхи ялсенче, ҫавӑн пек кӑтартсан кӑшт хитре мар, аван мар. Пирӗн драма театрӗнче хӑш-пӗр япаласене, ну, илемсӗр, килӗшӳсӗр. Ҫавӑнпа та ҫавах кӑштах хитрелетес килет мана, паллах, ӳпкелеҫҫӗ те ҫавӑншӑн. Эс пурнӑҫа ҫавах хитрелетсе кӑтартасшӑн тесе. Мӗншӗн тесен, шел пулин те, ялсенче питӗ нумай ӗҫеҫҫӗ, эрех ӗҫеҫҫӗ. Сцена ҫинче эрех ӗҫнипе аскӑннисене, ҫавсене ытлашшиех кӑтартас килмест. Пачах та кӑтартмасан ҫав йӑнӑша курмастпӑр та пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫав паянхи пурнӑҫ кӑштах япӑхрах енӗсем те пур кунта. Спектакльте кулӑшла самантсем те, чуна витерекеннисем те чылай. Театрта ӗҫлекен Надежда Кузьминан юрри-кӗвӗсем ӑна тата та пуянлатма, сӑнарсене тарӑнрах туйма, ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ куракансене яланах Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ юрӑҫсемпе савӑнтарать. СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччини ҫутӑ кун курнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв «Мадам Баттерфляй» оперӑпа уҫӑлчӗ. Америка офицерӗ Пинкертон яппун гейшине Чио-Чио Сана юратса пӑрахать. Пикене ытларах Баттерфляй ятпа пӗлеҫҫӗ. Вӑл та арҫынна чунтан кӑмӑллать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солистки Елена Соколова ҫак сӑнара пӗтӗмӗшле уҫса пама пултарчӗ. Вӑл хӑйӗн хӑватлӑ та уҫӑ сассипе куракансене тӳрех тыткӑнларӗ. Новосибирскри Александр Лебедев режиссер, «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ Чӗмпӗр ӳнерҫи Владимир Медведь, Алтайран килнӗ балет лартакан Василий Лукьяненко ӗҫне куракансем шыв сыпнӑн курса ларчӗҫ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ оперӑпа ӗҫлекенсен ӑсталӑхне пысӑка хурса хакларӗҫ, кунта килнишӗн савӑннине палӑртрӗҫ. Моя родственница. Тӑванӑм мана пысӑк парне турӗ, оперӑна килме билет парнелерӗ. Паянхи каҫ усӑллӑ ирттерессине иккӗленместӗп. Опера вӑл уяв, чун ыйтать ӑна. Питерта эп час-час оперӑна каятӑп. Фестиваль тата эрнене тӑсӑлать. Бассен концерчӗ, Дон Паскуале, Отелло, Севильский цирюльник. Чӑваш Енре пурӑнакансем тата ытти хуларан ҫитнӗ хӑнасен курса тӗлӗнмелли пур-ха. Раҫҫейри чи лайӑх фестивале вӗҫленӗ кунхине раштав уйӑхӗн 2-мӗшӗнче сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Эрнери паллӑ кунсен шутӗнче пӗтӗм тӗнчери телекурав уявне палӑртса хӑварар. 1998 ҫулта нацисене пӗрлештернӗ организаци пуҫарса янӑ уява сенкер экранпа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсем уявлаҫҫӗ. Паллах, эпир те ҫав шутра. Ҫитӗ ҫул каялла эфира пӗрремӗш хут тухнӑ, паян Раҫҫейӗпех чӑвашла тата вырӑсла каласа кӑтартакан Чӑваш Ен наци телекуравӗ кирек епле уява та ӗҫре ирттерет. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче те тӗнчери телекурав кунӗнче ҫаплах пулчӗ. Хӑйӗн пӗчӗк кураканӗсем валли ирттернӗ вӑййа кӗрес ӗмӗтлисем черет тӑрса хутшӑнчӗҫ. Иртен-каян тӗлӗннине уяса тӑман шӑпӑрлансем Шупашкар варринче вырнаҫнӑ пысӑк экранри видеороликсене улӑштарма та пултарчӗҫ, ахаль пультпа усӑ курсах. Паллах, тележурналистсемшӗн куракансен сенкер экран умӗнче пӗрле пуҫтарӑнни уяв кӗрекинчен те самай хаклӑрах. Вырсарникун вара амӑшӗсен кунӗ. Кам мӗнле ирттерет ӑна? Спортпа туслисем уяв умӗн ҫемьесемпех ГТО нормисене пурнӑҫлама шутларӗҫ. Ҫавнашкал хаваслӑ ӗҫ-пуҫ Шупашкарти «Спартак» спорт комплексӗнче пулчӗ. Чи пултаруллисене ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑсем парса чысларӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни питех те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл уйрӑмах ҫамрӑксен ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне аталантарма тата вӗсен сывлӑхне тивӗҫлӗ шайра тытса пыма пулӑшать. Аслисем вара хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ачисене спортпа тата та ҫывӑхлатаҫҫӗ. Кашни кун ирсерен зарядка тӑватпӑр, питӗ туслӑ. Каҫхине чупма тухатпӑр, ирхине вара растяжка тӑватпӑр. Спорт уявӗнче 120 яхӑн ҫемье, ку вӑл 360 ытла хутшӑнакан ултӑ спорт тӗсӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫапла вырӑнтан тӑрса тайӑлассинче, тӑршшӗне сикессинче, выртса кӗлетке ҫӗклессинче, чупассинче хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Ӑмӑртакансем хусканусене мӗнле пурнӑҫланине инструкторсем сӑнаса тӑчӗҫ. Чылай ашшӗ-амӑшӗ ГТО мӗнне лайӑх пӗлеҫҫӗ, кирлӗ япала тесе шутлаҫҫӗ. Пуҫласа вара кун пек ӑмӑртӑва ултӑ ҫулти ачасем те хутшӑнчӗҫ. Пурне те уяв саламӗ тата чун ӑшши ҫиттӗр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.